Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yuav los coj peb mus ua tsis tsawg kib ua ke na. Kuv yeej paub hais tias nej ib txhia nej yeej txawj txawj thiab paub paub lawm yom, tab sis kuv ho los share ib qho li kuv paub thiab kuv txawj xwb. Ces ntawm no no ces kuv tso cov uas crispy fry powder no yog cov peej thoj krov, kuv tso 1 cup thiab ib half cup rau hauv lawm yom. Ces tom qab kuv tso li no tag ces kuv ho los tso cov hmoov txua na. Hmoov txua no ces kuv siv li 1 cup xwb os. Ces tom qab ntawd ces kuv ho tso cov uas all purpose flour no yog ib half cup thiab. Cov no ces kuv tso ib half cup xwb na. Ces thaum tso li no tag ces kuv ho los tso sugar, sugar ces kuv tso 1 cup thiab ib half cup. Thaum kuv tso tas li no ces kuv los tso cov baking powder. Baking powder no ces kuv tso yog 1 tablespoon xwb na. Thaum tso li no tag ces kuv ho los tso cov noob hnav, cov sesame seed no yog ib half cup thiab. Tom qab ntawd no ces ho yog ntsev. Ntawm no no ces kuv tso 1/2 tablespoon xwb os, lossis ib half tablespoon yom. Ces tom qab muab tso tag lawm lauj no ces muab txhua yam coj los do ua ke, yus muab do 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 li no kom nws sib ntxaus zoo zoo, kom nws sib thawm zoo zoo na, kom cov hmoov no nws tej ub no nws sib ntxaws kom tag no ces thaum kuv yuav muab coj los kib tsis tsawb no ces kuv siv tsis tag cov hmoov os. Yog hais tias siv tag cov hmoov no ces no yus kib ces noj tsis tag na yom, yus muab kib ces ntau dhau lawm ces ho noj tsis tag thiab ces kuv thiaj muab qeeb, kuv muab qee ua ob zaug kib na, ob zaug siv. Ces kuv muab qee ob zaug ces kuv muab qee ib half cia ces kuv siv ib half xwb, ces kuv muab qee thaj tsam li 2 cup thiab 1/4 cup cia os. Tom qab kuv muab qee tag li no no ces kuv muab lub hnab xiv plas npem loj loj li no muab coj los ntim yom. Ces kuv muab lub hnab xiv plas npem li no coj los ntim, kuv muab ntim cia rau hauv qhov uas khov aij na, hauv qhov freezer kiag na. Thaum twg yus yuav siv ces yus yeej thau tau coj los siv li na, nws yeej nyob tau rau hauv li ob peb vij na yom. Ces qhov no ces ho yog cov coconut flake na, leej twg yuav siv los tau, tsis siv los tau, yog qhov option xwb. Leej twg nyiam los ho rau, tsis nyiam los tsis tas rau na. Qhov no ces kuv ho muab sim rau seb nws ho zoo li cas xwb. Ces thaum muab tso tag li no lauj no ces muab rov qab do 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 li no kom nws sib ntxaus li no no ces mam li pib tso cov dej na. Cov uas nab pun xaiv no no ces qhov no mas yog nab pun xaiv os. Raws li qhov recipe kuv tso ua ntej pem qhov video mas nws yog 1/2 cup os, tab sis mas kuv muab kuv cov hmoov no faib ua ob zaug lawm na yom, faib ua ob zaug lawm ces kuv thiaj li tso yog 1/4 cup cov uas lime water lawm xwb na. Ces thaum kuv muab tso li no ces cov dej no ces qhov no ces yog dej lawm os, cov dej no ces kuv siv yog 1/4 lossis 1/2 cup ntawd xwb thiab na. Kuv tsis siv 1 cup li ntawm qhov uas kuv tso rau pem qhov hauv paus video lawm thiab, vim rau qhov tias cov hmoov no kuv twb muab faib ua ob zaug li kuv hais nej no los. Ces thaum muab dej tso rau ces yus maj mam do maj mam do li no xwb na, txhob rawm maj mam nchuav nthwv tag nrho cov dej os, maj mam nchuav maj mam do maj mam nchuav maj mam do kom nws zoo xwb na yom. Tsam ib pliag muab nchuav tag nrho ces ua rau cov no nws ho ua no nkos dhau lawm ces ho tsis lo cov tsis tsawb thiab na. Ces maj mam nchuav dej maj mam muab do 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 li no. Ces thaum do tau li no zoo lawm no ces mus npaj tsis tsawb rau hauv xwb. Cov tsis tsawb no no ces nyob ntawm tus nyiam na, kuv ces kuv nyiam hlais peb txauj li no. Ho yus muab ua hlais plaub txauj los tau na, hlais ua plaub txauj es muab ib lub no phua ib nrab ces mam rov qab muab qhov ib nrab ntawd ua li ib half ntxiv ces yog plaub txauj yom. Ces kuv no ces kuv ho nyiam ua li no thiab, ua phua plaub txauj los kuv kuj phua thiab. Qhov no no ces nyob ntawm tus nyiam xwb na, yuav phua li cas los tau, nyob ntawm yus nyiam xwb os. Thaum yus muab ua tag no ces ho muab coj los do do li no na, do li no tas ces cov roj kub lawm ces muab coj los tso rau na. Thaum yus coj los kib li no no ces thaum yus muab tso kiag no rau mas txhob rawm maj maj do. Yog hais tias yus do kiag tam sim no no ces ua rau cov peeb ntawd nws tawm los lawm na yom, nws tsis nplaum qhov tsis tsawb na, nws khub lub qab yig ces nws tsis nplaum tsis tsawb na. Ces thaum yus muab tso kib li no no ces muab yus qhov hluav taws no npiv kom yau thiab muab lub qhov cub npiv kom yau nyob li medium heat xwb na. Txhob muab tso hluav taws loj loj. Kuv thawj daim no ces twb muaj me ntsis daj li yuav kub hnyiab lawm na, tej zaum kuv cov roj ib nyuag kub zog lawm. Ces kuv lub yias thawj thawj yiag no ces muaj me ntsis dub li nej pom ntawm no, tab sis yias thib ob no ces zoo nkauj lawm na. Ces tam sim no ces kib tau kiag li no lawm na, ntxim qab tshaj plaws li na. Nej ho muab coj mus sim ua thiab seb nej ho puas nyiam thiab ho ua puas tau noj thiab os. Yog tsis nyiam li cas no los ho pab comment rau.